Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anakku. Perkenalkan, nama Ibu Nur Wahida, guru SMP Negeri 1 Kota Besi, Kabupaten Kota Waringin Timur, Provinsi Kalimantan Tengah. Materi pembelajaran kita pada pertemuan ini adalah Islam memberikan kemudahan melalui sholat jamak dan qashar. Tujuan pembelajaran kita, setelah selesai mengamati video pembelajaran ini, diharapkan mampu 1. Menelaah pengertian sholat jamak, 2. Memilah macam-macam sholat yang bisa dijamak, 3. Menelaah pengertian sholat qashar, 4. Memilah macam-macam sholat yang bisa dikasar, 5. Menemukan syarat-syarat orang yang dibolehkan sholat jamak dan sholat qashar, 6. Melaksanakan dalil nakli tentang sholat jamak dan sholat qashar, 7. Mengkalibrasikan kandungan Quran Surah An-Nisa ayat 101 tentang sholat jamak dan sholat qashar, 8. Melaksanakan bacaan niat sholat jamak dengan tepat, 9. Melaksanakan lafaz niat sholat qashar dengan tepat, 10. Melaksanakan sholat jamak dan qashar sesuai dengan teratur dan benar. Materi kita adalah yang pertama, pengertian sholat jamak. Sholat jamak artinya sholat fardu yang dikumpulkan atau digabungkan. Maksudnya, sholat jamak menggabungkan dua sholat fardu dan mengerjakannya dalam satu waktu saja. Macam-macam sholat jamak. 1. Sholat jamak takdim. Sholat jamak takdim adalah dua sholat fardu yang dikerjakan dalam satu waktu. Yang pertama, misalnya sholat maghrib dan isya dikerjakan pada waktu maghrib. Sholat zuhur dan asar dikerjakan pada waktu zuhur. Sholat jamak ta'khir. Sholat jamak ta'khir ialah dua sholat fardu yang dikerjakan pada waktu sholat yang kedua atau waktu akhir. Misalnya, sholat zuhur dan sholat asar dikerjakan pada waktu asar. Sholat isya dan sholat maghrib dikerjakan pada waktu isya. Sholat qashar adalah sholat yang diringkas, artinya sholat fardu yang 4 rakaat diringkas menjadi 2 rakaat. Sholat yang dapat dikasar yaitu sholat zuhur, sholat asar, dan sholat isya. Sedangkan sholat subuh dan sholat maghrib tidak boleh dikasar. Syarat sholat jamak takdim. Mulailah untuk melaksanakan sholat sesuai dengan syarat. Mendahulukan sholat yang pertama, kemudian sholat yang kedua. Niat jamak pada waktu mengerjakan ketika takbiratul ihram berturut-turut antara satu yang pertama dan yang kedua sholatnya. Lakukan lagi sholat asar. Contoh bacaan niat sholat jamak takdim. Bismillahirrahmanirrahim. Usalli fardul maghribi salasa raka'atim majmu'am bil isya'i jamak takdim mustaqbilal qiblati ada'an lillahi ta'ala. Contoh bacaan niat sholat jamak ta'khir, zuhur dan asar. Usalli fardhu zuhri arba'a raka'atin majmu'an ma'al asri di jamak ta'khir mustaqbilal qiblati ada'an lillahi ta'ala. Contoh lafaz niat sholat asar di jamak takdim dengan zuhur secara qashar. Usalli fardul zuhuri raka'ataini kasran majmu'an bi'il zuhri jamak takdim mustaqbilal qiblati ada'an lillahi ta'ala. Dalam Quran Surah An-Nisa ayat 100 yang berbunyi,
A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an taqsuru minas shalah in khiftum ay yaftinakumul ladzina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwum mubina, yang artinya, dan apabila kamu bepergian di bumi, maka tidaklah berdosa kamu mengkasar solat. Jika kamu takut diserang orang kafir, sesungguhnya orang kafir itu adalah musuh yang nyata bagimu. Dari ayat tersebut dijelaskan bahwa dibolehkan menjamak solat atau mengkasar solat apabila seseorang itu dalam keadaan perjalanan jauh. Jarak yang ditempuh sesuai pendapat para ulama 80,640 km. Perjalanan yang dilakukan bertujuan baik, bukan untuk kejahatan dan kemaksiatan. Yang ketiga, dibolehkan kita menjamak atau mengkasar solat ketika dalam keadaan sakit atau dalam keadaan kesulitan atau ancaman jiwa. Contoh, perang, gunung meletus, tsunami, gempa bumi, dan lain-lain. Solat yang dijamak, solat adaan, tunai, bukan solat qada. Berniat menjamak ketika takbiratul ihram. Dan gambar ini merupakan contoh hamba-hamba Allah yang sedang melaksanakan ibadah sholat. Gambar pertama, seorang laki-laki sedang melakukan sholat sendirian dan ketika dia dalam keadaan perjalanan. Gambar kedua, orang sedang sujud melaksanakan sholat berjamaah. Nah, sekian apa yang saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Terima kasih atas perhatiannya. Tetap semangat melaksanakan tugasnya. Selamat berjuang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.